Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces tus niam hlau Kab Lia yom, tuav qaub rau peb noj na. Tuav qaub thiab lab fawm tib si na. Ntsis nej nrog peb noj qaub os. Tsuav lub taub ntoo no ces tsuav tag ces nws mam li muab hlais na. No ces pom kuv hauj lwm ces. Saib seb nws tuav qaub puas qab lawm. Tam sim no nws tseem hlais xwb. Tej zaum sim no ces nws npaj tuav thiab na. Hnub no nws ua ntau ntau yam rau peb noj na. Phooj kiag los laib nyob yus tuav. Muab kom tag nrho rau ke mas. Tuav qaub ntxim qab tiag tiag li na. Daus kiag tso lub phaj seb. Tau kiag cov ntxim qab tiag tiag li. Koj txob mas lub ploog xwb. Pais mab nau ntxiv rau yog tus tsis qab na. Kuv mas kuv xav tias no yog ab Maiv yuav rov qab tuaj ces ab Maiv ua ib qho me me nram no ces tias nws tuaj nws qhov ntawd tab sis nws mus nrog tus ib qho yam koj hais thiab mas koj wb los nrog ua qhov ntawd nrog nws ua nws qhov ntawd no. Nej tsis paub kuv hais li cas li los. Tiaj loj na, Ua tuav qaub thiab kib qhob noom thiab na, kib qhob noom no yog qov do yom. Laiv kiag lawm na, ntxim qab tshaj plaws li os. Twb tsis muaj dej ntws qhov twg los li, tawm hauv qab ntuj tuaj, tawm hauv qab av tuaj na. Ces luag ces dab mus zaum no no tsis tshua ntws yom. Noj qaub na, nrog peb noj qaub os, peb tus niam hluas Kab Lia tuav qaub peb noj na qab kawg li. Qab los qab ntsim los ntsim li na. Qaub ces tsis ntsim ces tsis qab li na. Tau qhua nws tias nws nyob nram Vias mus tuav qaub nws noj mas tawm hws lug no, kuv twb yuav tawm thiab na. Rau twb cov kuv txob xum nplej ces yeej ntsim kawg li thiab na. Ntsim ho los qab, qab ntsim los ntsim. Noj no thiaj tsim nyog noj qaub. Tus tswv tuav ces yog tais Lia na, tus niam hluas Noob Xaus Lia na. Nws tuav tau kev noj kev ho xwb los tseem noj li. Kib qhob noom li no thiab, wb chais qhov do coj kib qhob noom li no thiab na. Kuv tus nyab tseem kib qhob noom yom. Tus Noob Xaus zoo yam peb tsev na, ces no ntim su rau nws. No ces yuav ntim su rau nws na, tsis muaj dab tsi thiab ces ntim ib qho mov. Tag kis no ces kuj tua tau ib tug qaib thiab, ces yuav ntim su rau nws, nws yuav rov qab pais tsev dua na. Tuaj pab kuv niam thauj pob kws xwb ces nag hmo peb kuj muab thauj los tiav lawm thiab ces hnub no nws yuav rov qab pais tsev na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, no kuv tus me ntxhais nws mus tsev ces kuv ntim pob mov pob sua rau tus ntxhais thiab kuv yuav nws mus tsev lawm. Thiab tus qaib no thiab, tus qaib no ces nws nqa mus tsev. Qhov no Nqa cig no ces nqa mus ib chim lawv muab sim ua kev yom. No lam nqa li no xwb, tej tau ob tug niam tus tos thiab kuv nqa ib txoj me no mus, ib chim ob tug niam thiaj tau noj na. Tos luag tej txhia tsis muaj niam, luag tej tu tu siab los yus niam thiaj ntim su yus xwb na. Yus niam thiaj li ntshai tsam yus tshaib plab xwb os. Koj tau tshaj plaws na. Tuaj tus qaib no ntim su na. Ko taw mas zoo tiag tiag li os. Ko taw zoo heev li na. Kuv niam muab tso kiag ib pob no. Ib tsam mam ntim kua txob xaw thiab na. Noj mov na, nrog peb noj tshais os cov phooj ywg sawv daws. Tag kis no ces peb noj fawm tshais na, peb noj fawm tshais ces peb hlab kiag ib leeg ib tais ib leeg ib tais no xwb yom. Ces nyias noj nyias zaum nyias pawg lug no xwb na. Kuv twb de tsis tau de, kuv twb tsis de taum muag, kuv de cov zaub ntsuab nkoos. Nai, noj muab ntawd mus hais mus hlab kua tod, muab tais koj mus hlab kua tod. Tus hnub xaus zoo yuav npaj mus na, yuav mus tam sim no. Ntim qhov noom kib thiab na. Ntim qhov noom kib nrog thiab. Kuv muab ntim tais ntim diav tib si na, tsam pliag mus noj su pem tej tog kev ces tshaib tshaib plab na, rau qhov hnub xaus lawm ces lawv tuaj tsheb mos aub xwb ces lawv tsis tuaj tsheb cav ces ntshe yuav mus ib hnub tsaus ntuj thiaj txog chaw na. Nyab. Tsis au cov tais koj na. Neb mus noj mov ua pem ib tog kev xwb. Li ntawd los kav liam. Tsis paub tsis paub. Tso qhov twg? Tso qhov twg? Me, no, tias kom txhob muab noob tus me tub no tsa, es nyab tias nyab xav pom nws sawv ne. Hnub tias xav pom nws sawv ntawd cas hmo ntuj nws sawv los tsis sawv noj noob lawm nyob. Nkawd pais lub tsheb no dua xwb thiab os, nkawd tuaj lub tsheb tuaj pab kuv niam thauj pob kws ces thauj tag ces nkawd rov lub tsheb no xwb na. Seb no xwb ces nws mus qeeb tias tsis deb pes tsawg sis nws siv sij hawm ntev. Kuv me nyuam pob kws tas ces hnub no yuav rov qab mus tsev lawm. Tuaj pab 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 kuv me thauj pob kws tag. Txog zaug los twb pab tsis laib lawv ua tsi li os, pab thauj lawv lawv ob peb hnub peb tsis. Laib pham nyiaj puas yog? Mus yuav qhob noom twg los? Yog Tub Tooj, peb muab nyiaj koj mus yuav qhob noom noj. Ua tsaug rau tais mas. Ua tsaug hais zoo zoo, hais nkawd zoo. Ua tsaug no. Ua tsaug no ntag. Puas ua tsaug tais, ua tsaug, ua tsaug no. Hais lus rau tais ua tsaug no. Ua tsaug no. Pais na, no ces tais zoo mus tsev na. Nej cov xov tooj a? Nej cov xov tooj. Nej mus txiv hluas, mus zoo. Bye bye rau tais, bye bye rau tais mas. Bye bye mas. Muab kuv muab. Nej mam mus, mam mus, mam mam. Pais kiag lawm.